Selam aleykum. Amotin like اشتراک بیر مکن اموتن حلقه خو یو بدانوی باب رو دن دکن مگو حلقی تیم که سکن مکتبی کبن و سکن او بدانوی باب رو دن دکن امی گندره مکتبی. مكتب. سکه سکه استوزی مزین دی. ما رو ببلم درباز نکن حلقه خوش خلاص نکن. ام که مکتبی رو سکن چه نه عبوده لایک اشتراک بیر نکن دم دست. Phineas. Nigellus. Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin Oh, problem dear. has Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. مدیر والا خیلی بیه مدیر معصری. I'll be in touch. استاذ دو ده کرد بگه تا شانسه تا هی ستب ما رو تک هبی اگه نه بخور بعد خنکان سختی خود سکن. چی بخور؟ همچی بود نخور چی بود ها؟ Professor Weasley, we've one more to be sorted. Welcome. You're just in time. Have a seat. آبا یکی ما بفرزینن صفو دارو و گروه چی ایشی ما های هم چه حظ کن چه حظ نکن هم چه کنن چه نکنه که گروه وانو آکن سگه کندن دیگه. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. زرات. اولیه. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. Hmm. You do not give up easily, do you? You are undaunted by challenges that lie ahead. And your loyalty to a friend delayed your arrival here this evening. Perhaps you belong in Hufflepuff. ده هست که تتخذ قبعة فوق اختيارك بعين الاعتبار أثناء فرز منزل هاف باف بالصبر والولاء والعمل الجاد في الباف هم بقى أما في الباف ده مكتب كده أما مكتب كده چی آقا؟ سلیزرین. بابا بابا بابا. رايفنكو گریفیندور. نف. ابو ابو خوش. I detect a growing Like sense of that. ambition, مو an تعطش eagerness السلطة. for هو power. تعطش السلطة بس عادي ما بي ايش عم بان عبو تابي خوش نوي عبو الزيت يحسكر ونيك هاسك عجل. You belong in Slytherin! سليزرين سليزرين. Oh, and one more thing. أمر أمر آخر. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Wana bim çêtir e lê bazê wara bibim ota xwendin jî me. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm. Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Eşîn? Eşîn hez dikim. As I was saying, Eşîn hez dikim. I'm Professor Weasley. Pleased I to guess. meet you. Nice to meet you as well, Professor. As deputy headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Eşînê hez dikim. Right this way. Eşîn hez dikim tu ez Bes ebûna jî rinde ne? It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. It may be a bit of a challenge, but one I'm sure Okay, you're I'll up be for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. ببساطة. Aspiration. Very well. Aspiration. Nerede? Çuğda Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. نه مدنه خوره تو حقیقه خواب مکتبی سلا بیشتر دمی که تشپیشتر دکه این معین حال نظامی او نکری لیستر نظامی تنه انا که سیر کر و فهم که چه اشتنه دور من فهم که خوی نه Looks like everyone's gone. نه ويكنك Better head to the common room. ما فهم که غرفی بنفس هي قيلودي معناتها ذكريات جماعة خواست ساب كارم ودي دبر في ودي ده بحربي وناس الشرورة بكر. ايوه عبودي كي حلقة دي عبودي كده اسبابك ديار امبرونوسكن دي تعريف إيميليديا بنفسك. Well, I suppose. إيميل ده. No. ها ما كوكب دي أبا حقيقة كون تعريف دار عبود باك أكل نوسكم كينا عمنو بش خساكة هرجان في فيرو دان كان أبو سيباستيان. Can I help you? Ah, أنت الطالب السنة الخامس الجديد ساكا. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. اسمي Thank you. سيباستيان شكرا. Not everyone has a ministry escort. ناقو أنا to اللورد school. عبودي. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, ليه؟ impressive. Dreadful way to go, poor fellow. أنا أنك Glad you and Fig are all right. لقد كان مرعبا. إيه يا كليخ. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. لا يزال الأمر Didn't mean to شوشة press. You just get yourself settled. أمورك We can أولا talk more وسنتحدث later. أكثر لاحقا. ليخ. آه. It was تمام nice ما meeting you, بينوسكا. Sebastian. ياك نبي I'll let you get back سباستيان. to your book. أو بشد Nice جراك ما meeting you بسباستيان. too. Good luck today. تمام. عاود دونام ساكنا وتفقرنا كينا. If you do that, you'll lose. Yeah. Trust me. إيميل ده. Ugh, not going to move there. شطرنج تلفزيون مزجي. Watch this. Don't say I didn't warn you. نو شطرنج معنا. Checkmate. Told مات you. الملك. أو تبي خبير الشطرنج عم You كسر should have listened to me. Ah, I know who you جيت are. بين تشتغل You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your عبود first day, اندماج بيه، عبود taking all the يغشم بيه attention away قايد from the first ويلعب. years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you and Fig. I could have lured that dragon away. My في skills on a استخدام broom are المقشة legendary. الأسطورية. ليتك كنا جور كنت معنا. آه. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. بالضبط. Perhaps one of these days I'll show you a بيكش thing or كنت two about بمارو flying. بيا I can مارو teach you more than بفردار. Kagawa ever could. أنا Speaking أذكر of عبودي which, بنو. I'd like to get in some time on my broom before classes. ودعني إذا. آه. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Nice to meet you. ما ليه طيب جد بن Nice to meet you. هرجع ميلا لما في خوري ساكن كينا وناس بشيء جراك معنا. I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, Based on all the chatter بناء على سلسلة I'm guessing دخول you're the غرفة new الشركة أعتقد أنك الطالب السنة I'm الخامسة. Ominous. Ominous Gaunt. Ominous. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. لينور يابا. ايه جوليا حاجة. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. يا له How من أمر horrible. بغيض يمكنني I can only التفكير في مدى imagine. بشاعة الأمر. Well, it's good to have you in Slytherin. أنك هنا في Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. سليذرين. كان من الرائع مقابلة. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a Nice to stranger. meet you. Is the new fifth year Slytherin in here? نعم. Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. أرجم هر دبي كي لبدارنا يا بشكو غرق ماي. Cookie. بچی چک ما دکنی. Have to use a dagger or potion. أرجم هنسی. I'm not sure. Two. No دوی هر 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 دوری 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 دوری. نقدر كت خيط هلكش. No كده. هلكش. مفتل هلكش. هارا. هارا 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 هارا. كان ودي جامعة انسي. هو بي. كويس. Good morning. I trust you're ready for your first day at Good morning. Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long Mommy. time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. Tamam. You only have one first yeah, day yeah. at Hogwarts. إيه بكرة؟ Now, in light of your Yeah, unique yeah. situation, joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your Yeah. classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs. Owls. Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. ها انت ازاي هي طبعا كده درس الانسيكا ودي ما جود قلت انسي دخل The guide will هذا give you ماشي انسي دخل opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Why don't you cast Revelio on that Revelio statue عبود Revelio ليه and see what details the field guide Revelio. can provide? Revelio. اه ليه بس ليه تمام Protego. اتبع الآنسة. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. تمام. عبيتي. أنسي برجرون ماشي وأنسي ما كشت. جوفكا أنسي جوفكا. ما هناش عم إير. Ah, good timing. توقيت مناسب. Perfect opportunity to show you how to use Floo Flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. No هو معناها ساخيتي بقارن ترى ساخيتي معناها نحوجي ام قرنا نحوجي قام لفربل معناها ماشي في يجيب ماشي نورب ماشي whatever فعم في ليه خلي تولي ما بيور تزوني ها تديه ها درجة سفلي ايوه ما بر يجب اختيار منطقة ملحقة بمكتب المتابعة. تمام. ها سكا پیشمه رام کش هور چوان ور چو نه حاجة ماشي هارن فهمی سر ایر لیخن ادغر ما بيت تزوني وەک لعبێ ئەساسین وی ما خۆسا بڕ چا دەکرد دەبیتە وی تا دەگو پڕ دوورە و تا دەگو لێخە وەت بیتە نێ هاوەیە Daddy. لو كان كده بيبقى انسر. Always There's something happening here. دائما ما يحدث The شيء heart من of the هنا hive. ما هنا. Our King's Cross Station, so to إنه speak. قلب الخلية. شو بيانسو؟ وطن ترسون. That should be all. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace شكرا يا أستاذة. Thank you, Professor Weasley. A lot. Happily, your professors have agreed. Judging by He did, Professor. أعذر كي أفضل معي في الواقع أنت محقة. We did. ها Professor صوت Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcraft. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there. Well, I'm just glad you غزرت perfectly غزرت composed شتو جاب carriages to بنوتة Hogwarts, and you chose to fly in I wouldn't say I. very well. يكفي Enough سلسلة chit-chat. أحتاج I لذهاب need to للصف get to class بنفسي. myself. Might I rely on you, Professor Fig, to تمام. Of course. Good luck today, and Yes, Professor. نعم. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade. تحدث مع أستاذ سكن كريستي. It's good to see you, Professor. Did I hear you and Professor Weasley اكتشاف talking? الأنقاض لم يكن. Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute كان witch. احتفاظك It was بالتفاصيل right to حتى keep the الآن كان details to قرارا yourself. جيدا. We don't know. And she may. Understood. Good. Happily, you have. Speaking of guide, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it. مهمة جديدة. أوه ما داس مهمة كر فتح الخريطة. آه مهمة داس في بين عبودة صف الدفاع لصف التعويذات. أمهار بلقي صف التعويذات. ها لا عم بلقي هم The بعمل map is تعويذات. enchanted to help you find your. Now, you'll enjoy. طبعا معلم ما فرط تعويذات نوي أمهارن. أول شيء مرة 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 شنو ها مرة هو سكة بريك في معر مار مار وكي مار. هاي معر شتيني ما حابناك هو سكة تعويذات بوشة تديه غير كيف ونط الشبكة. هو بيخ. أبو سكة الجامعة هنا كيف ونو جيوب انت ديه جامعة ياك تانية بس عم تشري بيدخل. بس تري. بس تشري بيدخل كده. Lumos. بس. بس. إذا تشتك ناكري تديه. تشتك ناكري. نو عم كيف ونو جيب عامل ها. شان صندوق. كوني ام كاتن سيف. كده قد تعالم انت ديه. Is that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. كي عم لكم خش دي عايز تدريب بقى كي عايز بخش كده. Knowledge. To the wise, age matters very little. لا يحتمل حكام بالعمل. Today we will review a spell that has saved me from death. سنراجع اليوم تعويذة عن قناة المواد بأنه كان في تعويذة كيف بعلم بارم مش مرنة خلاص كريتا زوني. Levioso. A ليفيونسو. levitation charm. Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. اها هو ميد يجي على من تدي. لافيونسو لافيونسو. ما تذكر ما تذكر. تدي Now, let's try something a little larger. Biguje. ايوه ممكن اكون بعمل من روكا ايه. Let us begin with the basic cast. See how the dummy deflected your cast? سكن تنعيك This عندنا time, كون cast Levioso first, then the basic cast. تليح. Remember, a success. Good. Now, the basic cast. Well done. تمام. لافينسو روديكي وام كيدن ليخ. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin. وتيجو ينكسرون. This should be easy. Protego! Protego. Those things. Levioso! How's the view? Good form. طبيعي. I know. كان في حربة كانت. This can't be your first. Levioso! Let's just say I'm a quick learner. I do enjoy a lively duel. Though not all of my students will disagree. Not Lejos. bad for a beginner. You give as good as you get. دي هي مع جارنا اهو. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Thank you, Professor Hecat. Glad. تمام. If I. All right. That's enough spectacle for one day. تحدث مع Class is سيباستيان. dismissed. Nice work. Revelio. تمام كيف بروتانكل. Well, that practice. كان مباراة جيدة أشكر بهذه البراعة ربما لم تكن هذه أول مباراة لك. I've dueled حسي. You know, تمام كان يوما مثيرا ساعة خوش خدش ترى نو دي لا دي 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 يمكن تبي عندك بس. next time. Oh, I'm not much for dueling. I prefer to keep تشتغل things غربان friendly. أوه لكو تشتكت دي عم بين دو عبودي ما عم بجي I'd hate to face Professor Hecat in a والله duel. قرنا وزن دايك بس اسكت كيف على السريع ناوي عودة. Revelio. والله ما بر شنو؟ بكريتا تمام اوكي بعمل هيك تيجي وتدي. كليتي يقول اوب. جير كليتي جير. اما بيكرم على جلاكرم كان نقص فيدن تمام ام نقفر عالمي تعويزي كنوي ام عالمي شو سحر تشيكن ده هاو شيء daha كيفر اور هيامي اوري بشوينم هار نوي اور كيفر. كوني أوري. اور لور برجع من كده او كده كن بكون جيرة عم اوري بشوينه هار اي گرک ما به كور كده هندو بيور. Revelio. We do hope it's you. اور هندو بي نيسا. أول هند رابع. اور يفر ها اوري هو آها نوي گرک ما به ابو. أور دابويا. اول دار دركت دي نوكا مي هارن صفيد زور اوجي كي تعويز كبار ما بعمل من نوي معني قلت غمار حربي نوي كنت في بقار هو ياكل فرها يا وسكا بسكونيا. Revelio. نوا. كوني. جورجر. هادري. كنت العجب جورة جور جور ريكي جورة مهارن جورة مساكن وي بخش شغل إقامة نادي. كانادي. بس برای گول مور بچه عیمه کتا بشوینن تمام عوده. وشو بابري كيلو ابو. Professor Ronan tends to go on a bit. دني خورا كجي حسي خورا حتى جيرت تديه. Kene go faqara biqedin. Here. Behind you. There is an open seat here. Thank you. Ava hevalê me ye zor. Merhaba ştara. Hello, I am Nettie. Hello. So you are the new student. Have you met Testozî me dî Ronîn. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? أي أحد؟ I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you. By the looks of it, كتاب ديج ما ب عارف هو قام مسخرة رونالدو. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? كتاب مادي. كتاب دي. Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Tamam. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. تبي حد دو كي هم برا بس كن. أنا كسا شيء حد دو هم برا بس كن شيء ها أكيو. قلنا. ويوتما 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 آها ليخ ما يأكل ليخست. أكيو. Accio. أوف. That is not bad. You are a swift أنت سريع learner. التعلم برافو. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. أكيو. دعنا ده سبيكر. معلمين لوموس نوعي. و ريفاليو. أمريكا ساتوس ريفاليو ضوء بوضوح. أكيو. Accio. ولوفينسو. نه لوفينسو. فعبروا بلعب حلقة ونخلص. سبادو حلقيتي مهمة عجار ام كيش قلعة داري ساكن شبشي مهايا ام كي ختم كنكم مع استاذ ذاك يونسكر وچور پیش تعویض معنا چه خراب مع معلمی. نه عبوده حلقيتي ان شاء الله تمام بکن. رو بس. بای بای.